האלט מען דא אין פרק כ"ח. יא, מ'דארף געבן א shout out פאר ארי קליין, ווייל די גאנצע עולם איז נישט דא היינט וועגן ער מאכט א שמחה, מאכט א תנאים היינט נאכט, איז יא מאכט היינט נאכט, היינט נאכט איז תנאים, ניין? אויב נישט פארוואס איז די עולם נישט דא? so די אייבערשטער העלפן זיווג זאל אליהו זיין און זאל מען אסאך נחת. איז על כל פנים, איז האלט מען דא מיט אנהייב פרק כ"ח. איז נעכטן האבן מיר געזען אז דוד איז made good on his threat to שאול אז דיינע מענטשן וואס רעדן דיך איבער זאלסט מיך פיינט האבן, גירשוני היום מהסתפח בנחלת השם, זיי טרייבן מיך אוועק פון ארץ ישראל, לאמר לך עבוד אלהים אחרים, גיי דין עבודה זרה. און דאס מיינט basically אז ער דארף גיין וואוינען מיט די גוים, און אזוי האט דוד טאקע געטון, דוד האט געזען אז ער איז שוין נישט safe אין ארץ ישראל, איז ער געגאנגען צו אכיש מלך גת, און אכיש האט אים געגעבן א קליין שטעטעלע ציקלאג, דוד האט דארט למעשה גענוצט די opportunity אין ציקלאג זיך צו settle ען מיט זיינע צוויי ווייבער, מיט זיינע 600 מענטשן, מיט די כהן וואס ער געהאט מיט זיך, און ער האט אנגעהויבן מאכן surprise attacks אויף אלע גוי'אישע שטעט, די אידישע שונאים די עמלקי, די גשורי, אין די south פון ארץ ישראל, ער האט אויסגעהארגעט די גאנצע עולם דארט, יעדע דארף וואס ער האט זיך פארלייגט אויף, האט ער אויסגעהארגעט מאיש ועד אישה, און נישט איבערגעלאזט קיין איין מענטש אזוי ער זאל קענען, אזוי קיינער זאל נישט קענען report ן פאר אכיש ווי טאקע די spoils קומען פון. למעשה דוד האט פארקויפט פאר אכיש אז די spoils קומען פון ארץ יהודה, און למעשה איז עס געקומען פון די אידישע שונאים. על כל פנים, דאס איז געווען דוד'ס relationship מיט אכיש, eventually האט אים אכיש געמאכט זיין bodyguard. איז דוד איז געווארן כלל ישראל'ס arch enemy's bodyguard, און למעשה עס האט זיך נישט האלטן פאר צו לאנג, אבער דאס איז געווען as of now די relationship וואס דוד האט מיט אכיש מלך גת. פיין, יעצט גייען מיר צוריק גיין פון אונזער focus פון דוד און צוריק גיין צו שאול. so דוד איז געגאנגען פון די לעצטע meeting וואס דוד האט געהאט אין שאול דארט אין גבעת החכילה, וואס דארט דוד האט גע prove ט נאכאמאל צו שאול אז ער וויל אים נישט הרג'נען, ער וויל גארנישט טון, איז דוד איז צוריק געגאנגען, דוד איז געגאנגען פון דארט קיין גת, שאול איז אהיים געגאנגען. שאול איז אבער נישט געגאנגען צו קיין רואיגע situation, שאול איז אנגעקומען צו א מלחמה, און די פלישתים האבן ויקבצו, אזוי ווי מיר געזען אין פסוק א', ויקבצו פלישתים את מחניהם לצבא להילחם בישראל, די פלישתים גייען attack ן כלל ישראל. אונז האלט מיר פסוק ג'. שמואל מת. שמואל איז געשטארבן, שמואל איז אוועק, יעצט אונז האבן שוין געזען פריער אז שמואל איז אוועק, אבער דאס איז א הקדמה פאר וואס גייט דא קומען אין די מעשה, איז וויכטיג צו וויסן אז. וואס איז דאס? אה, לייג אים דא, לייג אים דא לעבן מיך. יא, מושי, יא, מושי איז אויפן phone. מושי, לייג דיין phone, לייג דיין phone אויף mute, דאס איז מושי אויבערלענדער, איז נוצט מען זיין map whenever מען נוצט עס, איז יא, definitely deserve ט א shout out פאר זיין map. אין any case, אבער אויך אידי למשל וואלט זיך געמעגט לערנען פון אים אז ווען מען קומט נישט אמאל קען מען אנרופן און מען קען מיטהאלטן אויף די phone. אין any case, איז האלט מען דא פרק כ"ח פסוק ג'. שמואל מת. שמואל איז אוועק, ויספדו לו כל ישראל, כלל ישראל האט אים מספיד געווען, ויקברוהו ברמה ובעירו, מען האט אים באערדיגט אין רמה, און לכאורה בעירו דאס איז געווען זיין שטאט. דאס איז א הקדמה וואס די פסוק איז שוין געשטאנען פריער און מען ווייסט דאס שוין, נאר ס'איז וויכטיג פאר context צו וויסן אז שמואל לעבט שוין נישט, ס'איז וויכטיג פאר אפאר סיבות, און mainly ווייל שאול סוף כל סוף איז געווען שמואל, שאול האט זיך פארלאזט אויף שמואל, און אפילו סוף ימיו פון שמואל האט ער אפגעהאקט מיט שאול, זייט דער אייבערשטער האט אוועקגענומען די מלוכה פון אים, אבער שאול האט אייביג געפילט ווי ער דארף האבן שמואל, און די אמת איז אז זייט שמואל האט אפגעהאקט מיט אים, דאס איז געקומען צוזאמען מיט דעם וואס שמואל האט מושח געווען דוד, די רוח רעה, די אלעס איז געקומען צוזאמען. נאך א זייטיגע detail וואס איז נישט יעצט געשען, ושאול הסיר האובות ואת הידעונים מהארץ. א חלק פון די אופנים ווי ס'איז דא, ס'איז דא magic, ס'איז דא כל מיני magic אין די תורה. ס'איז דא מעונן, מנחש, מכשף, חובר חבר, אוב וידעוני, דורש אל המתים. איך האב מסתם אפילו אויסגעלאזט איינס, איך האב קוסם קסמים. איז די זענען פארשידענע אנדערע techniques און magic, ס'דא dark magic, ס'דא magic, ס'איז א גרויסע ריזיגע סוגיא, זייער א ערענסטע סוגיא, א סוגיא וואס מ'דארף נעמען בכובד ראש. מען רעדט נישט פון קיין מעדזשישענס, מען רעדט נישט פון קיין בר מצוה מעדזשישענס, אן די אדער הענד מען רעדט יא, עס איז נישט אזוי פשוט, ס'איז, ניין דאס איז דאס איז אנדערע ביזנעס. סאו דאס איז דאס איז א גרויסע סוגיא, און מען דארף עס גוט פארשטיין, מען דארף פארשטיין די ווי די עבודה ווי די די כישוף קומט פון, כישוף קומט נישט סתם אין א vacuum, אין any case, אבער לאמיר focus ן ערשט אויף וואס דא שטייט נאכדעם וועלן מיר שמועסן אביסל. די אוב, שאול האט אויסגעהארגעט די אוב וידעוני. דאס לכאורה קען זיין קומט צוזאמען מיט דעם וואס שמואל, שמואל האט מען געזען האט געטוישט די גאנצע מציאות פון כלל ישראל. ווען אונז האבן געזען אין פרק ג' איז עס מסתם געווען ב' ג' ד' אז בימים ההם איז אין חזון נפרץ, ס'איז נישט געווען קיין נבואה אין די צייטן פאר שמואל. שמואל האט מקבל געווען נבואה, ער האט אויפגעשטעלט גאנצעטע, ביי די time שמואל שטארבט איז שוין דא א חבל נביאים דא, און בני נביאים. עלי איז געווען א יחיד, אבער ס'איז נישט געווען קיין, נישט געווען קיין מהלך דערפון, נישט געווען קיין חינוך אין נבואה. שמואל האט מחנך געווען נביאים, שמואל האט מחנך געווען many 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 נביאים, ער האט אויפגעשטעלט א institution פאר נביאים, נויות ברמה. עס איז געווען שמואל'ס תלמידים, sure. שמואל האט אים געזאגט ווי זיי צו טרעפן, און שמואל נאכדעם, די לעצטע מאל שאול איז אנגעקומען, די אנדערע מאל, סוף ימיו פון שאול, איז ער אנגע, פון שמואל, איז שאול נאכאמאל אנגעקומען דארט, עס איז דא א magnificent scene דארט ווי שמואל שטייט, איז ניצב אויף די נביאים און ער און ער lead ט זיי אין זייער אין זייער trance, אין זייער נביאה, דאס איז די לעצטע מאל מען האט געזען שמואל active, דאס איז געווען אין ניות ברמה אין אין די אין די school וואס וואס שמואל האט אויפגעשטעלט צו מחנך זיין די נעקסטע דור פון נביאים, און קען זיין בד בבד מיט דעם האט שאול לוחם געווען קעגן די פסול'ע וועג פון פון וויסן עתידות, און וויסן נישט נאר עתידות, פשט אין זאכן, און דאס איז די וועג פון די עבודה זרה, פון די פון כישוף, פון די אוב און ידעוני און דורש אל המתים, די אנדערע זאכן בעצם זענען די אנדערע זייט פון די נבואה. נבואה איז די כשר'ע וועג, די תמים תהיה עם השם אלקיך נביא מאחיך, דאס איז די ריכטיגע וועג, און די און אויב איינער גייט נישט מיט די אייבערשטער, איז די פסול'ע וועג פון עס טון איז דורך די back door, און דאס איז טון דורך די עובדי עבודה זרה, דורך כישוף, דורך dark magic און דורך אפילו נארמאלע magic, און דאס איז געווען פארשידענע וועגן ווי אזוי to get answers to things that are bothering you. אבער די צוויי זאכן גייען האנט אין האנט, און ממילא ס'קען זיין אז שאול מיט מיט די חינוך פון שמואל האט לוחם געווען קעגן די אוב וידעוני וועגן דעם. על כל פנים, שאול האט אויסגעהארגעט אלע אוב וידעוני. אוב זענען מענטשן וואס ברענגען צוריק מענטשן פון די אנדערע וועלט דורך פארשידענע instruments, זיי האבן פארשידענע instruments וואס אדער ביינער אדער כל מיני אנדערע זאכן, און זיי און זיי, א מענטש קומט צו זיי, ער זאגט ברענג מיך אראפ מיין עלטער זיידע, און ער ברענגט אים אראפ און ער האט א conversation מיט דעם מענטש. און וואס געשעט איז, די וועג ווי חזל שטעלן עס אוועק, איז אז ס'דא דא, ס'דא אזוי, ס'דא, ס'דא די, ס'דא די מענטש, די די medium, יא, די medium ער זעט ער זעט אבער ער קען גארנישט הערן, און דער מענטש קען גארנישט זען אבער ער ער רעדט directly צו די deceased מענטש, ער זעט גארנישט אבער ער רעדט דאס. באלד וועט מען דן זיין מער אין די ענין, לאמיר זען נישט די מעשה לכשעצמו. על כל פנים שאול האט אויסגעהארגעט אלע אוב און ידעוני, דאס איז א געוויסע מעלה וואס שאול האט געטון, און ווייל דאס קומט צוזאמען מיט עבודה זרה, איז א פסול'ע זאך, שאול האט זיי אלע אויסגעהארגעט. תורה הייסט מען זאל עס הרג'נען, ניין? אידישע אוב וידעוני, גוי'אישע אוב וידעוני ווייס איך נישט. שטייט לא חי איז נאר אידישע? אה, אין הכי נמי, לכאורה זענען זיי בכלל דעם. כ, קען זיין בכלל דעם. שבת חי גייט אויף גוי'אישע, יא? איז די, איז לאמיר גיין, שטייט אזוי, ויקבצו פלשתים ויבואו ויחנו בשונם, די פלשתים זענען געקומען און די, זיי האבן גע pitch ט זייער קעמפ אין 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 שונם, שונם גייט מען נאך זעהן אין מלכים, איז די די אשה השונמית איז פון שונם, ויקבוץ, עס איז אביסל מער אין די north פון ארץ ישראל, ויקבוץ שאול את כל ישראל ויחנו בגלבוע, זיי האבן גערוהט אין גלבוע, וירא שאול את מחנה פלשתים ויירא ויחרד לבו מאוד, ער האט מורא'דיג שטארק מורא געהאט, און דאס איז דאס ווייזט אויף בכלל אז די מצב טויג נישט מצד אים אויכעט, יא, meaning דו ביסט נישט געמאכט מורא צו האבן, דו ביסט די קעניג, דו האסט generals, דו האסט דאס, ער האט געוויסט אבער אז די מצב טויג נישט, וועגן דעם ויחרד לבו מאוד, וישאל שאול ה'. ווי איז שונם למשל? ווי איז דאס געווען אויפן map? ס'איז נאר ווי איז מוישי'ס map? פארשטיי איך. כ'מיין צו זאגן ווי ווייט פון ארץ ישראל פון די stronghold פון די אידן? כ'מיין עטס ממש. ניין דאס איז אין דאס איז אין ארץ ישראל. דאס איז ממש אז. ניין דאס איז אין ארץ ישראל. זיי cross ט אונטער די border און זיך אוועקגעשטעלט. יא איין מינוט. איז דארט? איין מינוט. ס'דא, איין מינוט, נישט ווייט פון דא. איך האב גלבוע אבער איך האב נישט שיניים. שיניים וואלט געדארפט זיין די זייט. איך זעה נישט פונקטליך ווי שיניים איז, ער האט נישט דא אויף די map ווי שיניים איז. הא? דאס איז גלבוע. Okay, דא זענען די אידן געווען. שיניים וואלט געדארפט זיין ערגעץ דא דעמאלטס, די זייט. ווייל די פלישתים קומען פון דא, איך ווייס נישט ווי זיי זענען אנגעקומען אזוי ווייט, אבער דאס איז גלבוע. יא, ס'איז דא די מלחמה, ערגעץ דא. יא, זיי זענען all the way up north. ווי קומען זיי בדרך כלל? זיי קומען פון דא. די פלישתים, ניין, די פלישתים קומען פון דא. פלישתים קומען פון עזה, אשקלון, אשדוד. זיי זענען סתם געגאנגען דורכן ים. יא, זיי זענען געווען די sea, יא, ווייל זיי זענען געווען די, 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 יא, וואס איך ווייס נישט וואס זייער, איך ווייס נישט וואס זייער situation אין ארץ ישראל איז געווען דעמאלט. In any case, זיי זענען געגאנגען, על כל פנים דאס איז גלבוע, איז דאס איז די מלחמה, די מלחמה גייט געשען דא. In any case איז וואס איז די מעשה ווי האלט מען דא? איז שאול האט מורא'דיג שטארק מורא, וישאל שאול בהשם ולא ענהו השם. ער האט געפרעגט די אייבערשטער ווי אזוי, די אורים ותומים האט ער דאך נישט, איז ער האט געפרעגט די אייבערשטער, איז ער האט געפרעגט ווי אזוי לא ענהו השם, דריי אופנים וואס ער האט געפרעגט, חלומות, גם בחלומות, גם באורים, זעט זיך אויס האט יא access צו די אורים ותומים, האט דאך נישט, קען זיין ס'איז געווען נאך א אורים ותומים, כ'ווייס נישט, גם בנביאים. זעט זיך אויס ניין, קען זיין אז ער האט נישט געפרעגט די אורים ותומים, די אייבערשטער, ער האט געפרעגט די אייבערשטער, קען זיין דורך די חלומות. רשי זאגט לפי שהרג נביא ריקן לא נענה. אבער ווי, ווי האט ער געהאט די אורים ותומים? די אורים ותומים איז געווען ביי דוד אבער. די אורים ותומים איז געווען ביי דוד. Okay, גם בנביאים, און רבי ס'איז דאך געווען נביאים אין ארץ ישראל, קיינער האט נישט געהאט קיין ענטפער פאר אים. ער האט געוואלט וויסן צו ער זאל גיין אין מלחמה, ער זאל נישט גיין אין מלחמה, ער גייט געווינען די מלחמה, נישט געווינען די מלחמה, קיינער האט נישט געהאט קיין ענטפער פאר אים. ויאמר שאול לעבדיו, בקשו לי אשת בעלת אוב, טרעף מיך א פרוי וואס טוט אין די ביזנעס פון די אוב, ואלכה אליה ואדרשה בה, איך וועל איר פרעגן, די אייבערשטער ענטפערט מיך נישט, איז וועל איך איר פרעגן, יעצט, they're dead, מצד שני, די איינציגסטע וואס ווייסט ווי מען קען טרעפן איינס, זענען די intelligence officers זענען געמאכט זיי צו הרג'נען, right? So, איז, זיי ווייסן דאך אייביג פון די פאר וואס מען האט געלאזט לעבן, because they got away with it, whatever reason it is, טרעף מיך איינס וואס וואס איז נאך דא, וואו זיי ויאמרו עבדיו אליו הנה אשת בעלת אוב בעין דור, אין עין דור איז דא א אשת בעלת אוב. ויתחפש שאול, שאול האט זיך פארשטעלט, וילבש בגדים אחרים, וילך הוא ושני אנשים עמו, גענומען צוויי מענטשן מיט זיך, ויבואו אל האשה לילה, ער קומט צו די פרוי אינמיטן נאכט, דעמאלטס איז ווען magic ארבעט די בעסטע, ויאמר, קסמי נא לי באוב, מאך מיך כישוף מיט די אוב, והעלי לי את אשר אומר אליך, און ברענג מיך דעם מענטש וואס איך גיי דיך זאגן. נו, ותאמר האשה אליו הנה אתה ידעת את אשר עשה שאול, דו ווייסט וואס שאול האט געטון, ער רופט אים נישט שאול המלך, זי איז מסתם פארביטערט אויף אים ווייל זי ווייל ער האט געהארגעט די ביזנעס, איז אשר הכרית את האוב הזה ידעוני מן הארץ, ולמה אתה מתנקש בנפשי להמיתני, דו קומסט מיך דא הרג'נען, פשטות די פרוי, קען זיין די סיבה וואס מען האט איר געלאזט לעבן איז טאקע ווייל זי האט אפגעמאכט נישט צו טון מער אין דעם, און ממילא she stayed clean, און היות she stayed clean איז האט מען איר געלאזט לעבן. און ממילא זאגט זי דא פאר אים, דו קומסט מיך דא, דו ווייסט אז you're risking my life, אז דו טוסט דאס, שאול וועט הערן וועט ער מיך הרג'נען. וישבע לה שאול בהשם לאמור, שאול האט געשוואוירן בשם השם, חי השם, ער שווערט אין די נאמען פון די אייבערשטער, אם יקרך עון בדבר הזה, אויב ס'וועט דיך געשען שלעכטס. ס' seemed דא, אדער איז שאול איז אזוי desperate אז ס'מאכט נישט קיין sense וואס ער טוט, ער שווערט בשם השם אז בשעת ער טוט דא א עבירה, און ס'קומט אויס א געוויסע hypocrisy אויך, יא? meaning, שאול איז דער וואס הרג'עט זיי, זי האט מורא פון שאול, און שאול איז דא פארשטעלט און ער קומט, ס'איז דא, ס'זעט אויס אביסל זייער, מצד שני שאול איז terribly desperate. יא. ותאמר האשה את מי אעלה לך? וועם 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 זאל איך ברענגען? ותאמר ויאמר את שמואל העלי לי ברענג מיך שמואל. יעצט די פרוי האט געוויסט מען רעדט פון שמואל הנביא אדער נישט? ווייס איך נישט. איר reaction איז זיכער אז זי האט נישט expected שמואל זאל אנקומען. ותרא האשה את שמואל, ותזעק בקול גדול זי האט געגעבן שרייען. ותאמר האשה אל שאול, לאמר, למה רמיתני ואתה שאול? יעצט וויי, וואס פאפסטו מיך אויס אז דו ביסט שאול? יעצט וויאזוי ווייסט זי אז ער איז שאול? ווייל קיינער אנדערש וואלט שמואל הנביא נישט געקומען. קען זיין זי האט געזאגט you know דו ווילסט שמואל? no problem כ'וועל בעטן שמואל. זי האט געוואוסט אז מ'קען נישט ברענגען שמואל, שמואל קומט נישט. שמואל איז נישט available פאר יעדע משוגענער ארויפצוברענגען שמואל. פאר שאול איז פשטות איר calculation די איינציגסטע מענטש וואס לעבט היינט וואס טאקע וואלט שמואל וואלט אראפגעקומען פון יענע וועלט איז פאר שאול און ממילא האט זי ער זאגט אז זיי קומען right side up, usually קומען זיי upside יא, איז ער געקומען right side up, יא, אבער איך מיין אז דאס איז א פשטות'דיגע א א א פשוט'ע אופן ווי אזוי, וועגן סתם אזוי איז נישט מסתבר צו זאגן אז שמואל זאל טאקע קומען צו יעדע מענטש. ויאמר לה המלך אל תיראי, האב נישט קיין מורא, כי מה ראית, וואס האסטו געזען? יעצט שאול קען נישט זען, זי זעט עפעס און זי איז אינגאנצן צושאקלט, איז שאול זאגט איר don't worry, יא איך בין שאול, האסט מיר געפאקט, יעצט ערשט האסטו נישט מורא צו האבן ווייל קיינער גייט דיך נישט הרג'נען ווייל איך בין דא, אבער וואס האסטו געזען? ותאמר האשה אל שאול אלהים ראיתי עולה מן הארץ, איך האב געזען געטליכקייט, איך האב געזען אלהים, יא, איך האב געזען מורא'דיגע געטליכקייט. ויאמר לה מה תארה, ווי זעט ער אויס? ותאמר איש זקן עולה, ער קומט ארויף, א אלטע מענטש, והוא עוטה מעיל און ער גייט א מעיל, אה, ער גייט א מעיל, וידע שאול כי שמואל הוא. ויקוד אפיים ארצה וישתחו, זיי האבן זיך געבוקט צו שמואל אלס כבוד. ויאמר שמואל אל שאול, איז די פרוי הערט נישט לכאורה די conversation, אזוי אזוי לייגן שטעלן חזל לכאורה נעמען עס ארויס פון די פרשה, ויאמר שמואל אל שאול למה הרגזתני להעלות אותי, וואס ווילסטו פון וואס וואס ברענגסטו מיך ארויף, איך שלאף גוט, איך בין גוט, איך בין בסדר, וואס וואס ווילסטו פון מיך, וואס ברענגסטו מיך ארויף פון יענע וועלט, דאס איז א שרעקעדיגע situation אז מען רופט א מענטש, וואס וואס לאז מיך אפ. ויאמר שאול צר לי מאוד, איך בין אין א גרויסע predicament, איך האב א גרויסע פראבלעם, פלשתים נלחמים בי. וואס? ער זאגט אזוי, צר לי מאוד, מיך איז ביטער, פארוואס? ניין, לכאורה פלשתים נלחמים בי, זאגסט די אי פלשתים נלחמים בי, יא, ס'איז מיך סיי ס'איז מיך שלעכט, ס'איז א גוטע דיוק, און אויך די פלשתים נלחמים בי ואלהים סר מעלי, און די אייבערשטער, די אייבערשטער ענטפערט מיך נישט, ולא ענני עוד גם ביד נביאים וגם בחלומות. די אייבערשטער ignore ט מיך, די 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 פלשתים ווילן מיך הרג'נען. וואס מיינט חלומות? ס'איז געווען מענטשן וואס האבן געהאט ריכטיגע חלומות, אזוי ווי עס איז געווען שאלת חלום און זיי ניין, מסתם געווען מענטשן מיוחד וואס האבן געווען בעלי חלומות. און דאס איז נישט קיין. ניין, ס'איז פשטות נישט קיין ניין, דאס איז א וועג פון דורש זיין את השם. און ואקראה לך להודיעני מה אעשה. איך האב נישט וואס צו טון, וואס זאל איך טון? איז בעצם שמואל, שאול, וויל וויל guidance, ער וויל guidance, ער איז פארלוירן. יעצט ס'איז א געוויסע full circle דא אז ער האט אנגעהויבן און גלייך שמואל האט אים געזאגט ווארט אויף מיך און איך וועל דיך זאגן מה תעשה, און ער האט נישט געפאלגט און ער האט נישט געווארט די זיבנטע, דעמאלטס די זיבעטע טאג האט ער נישט געווארט. דא למעשה קומט א full circle, ער וויל יא ווארטן, ער ווארט, ער וויל נישט גיין אין מלחמה, ער האט נישט קיין ציווי צו ווארטן, אבער ער ווארט, ער וויל נישט גיין אין מלחמה אן שאול'ס ווארט, אן שמואל'ס ווארט. ער דארף ער דארף guidance, און ער האט נישט, די אייבערשטער בעצם ignore ט אים. פארוואס די אייבערשטער ignore ט אים? די אייבערשטער קען זיין ignore ט אים ווייל די אייבערשטער אין א sense has moved on, אבער ס'איז דא א געוויסע נקודה אז די אייבערשטער האט געזאגט הער מיך אויס, כ'האב דיך גע try ט איינמאל נאכאמאל, you're not acting the way you're supposed to be acting, מיט די רדיפות פון דוד, און הרג'נען אויב איר הכהנים, די אורים ותומים, יא וועגן דעם האט ער געזאגט ער האט נישט געענטפערט, און ממילא די אייבערשטער האט אים איז למעשה איז ער איז פארלוירן, ויאמר שמואל ולמה תשאלני, זאגט שמואל דאס גופא, געט א hint, וואס ווילסטו פון מיך? אויב די אייבערשטער האט דיך ignore ט וואס ווילסטו פון מיר? והשם סר מעליך והוא אוריך און די אייבערשטער איז כאילו דיין שונא. ויעש השם לו, די אייבערשטער גייט טון פאר אים כאילו פאר דיך, כאשר דיבר בידי, אזוי ווי ער האט געזאגט ווען איך האב דיך געזאגט. ויקרע השם את הממלכה מידך, ער גייט אוועק נעמען די מלוכה פון דיך ויתנה לרעך לדוד, ער גייט געבן פאר דוד. די ערשטע מאל זאגט מען בפירוש. דא זאגט ער עס אים בפירוש מיט א נאמען, קלאר, דיין suspicion איז גערעכט, ס'גייט פאר דוד. כאשר לא שמעת בקול השם, וועגן דו האסט נישט געהערט אין די קול פון די אייבערשטער, ולא עשית חרון אפו בעמלק, האסט נישט אויסגעפירט די אייבערשטער'ס חרון אף בעמלק, על כן הדבר הזה עשה לך השם היום הזה, today is the day. ויתן השם גם את ישראל עמך ביד פלשתים מחר, דו גייסט גיין מיט די, די אייבערשטער האט דיך איבערגעבן מיט כלל ישראל צו די פלשתים, ומחר אתה ובניך עמי, און מארגן דיך מיט דיינע קינדער זענען צוזאמען מיט מיך דארט וואו איך בין, דהיינו, דו גייסט שטארבן. גם את מחנה ישראל יתן השם ביד פלשתים. יעצט חזל זאגן אז עמי סוף כל סוף איז א איז זייער א שיינע לשון בעצם. ווייל סוף כל סוף מיט מיך מיינט, איך זאל זאגן עמי במחיצתי. דו קומסט ארויף, basically it's gonna be the end to your suffering. פון יעצט, עס קומען מיט מיך, ס'וועט זיין דארט ווי אלץ איז גוט. און דאס איז א גרויסע קאמפלימענט פאר שאול. ווייל מיט דעם וואס ער האט טאקע געמאכט גרויסע mistakes, ער האט געצאלט די פרייז פאר דעם בחייו. ער האט געצאלט די פרייז, ער האט געהאט misery, ער האט געהאט זיין עונש, ער איז געשטארבן וועגן דעם, מען האט אוועקגענומען די מלוכה פון אים. און יא. וימהר שאול ויפול מלוא קומתו ארצה, מלוא קומתו, יא, מען רעדט פון איינער וואס איז שכמו למעלה גבוה מכל העם, אונז נוצט מען די לשון מלוא קומתו, כ'מיין ס'קומט פון דא, על כל פנים די גאנצע גרויסע קומתו basically האט זייער literally און figuratively אראפגעפאלן אויף די ערד, און דאס איז נישט קיין, ס'זעט דא נישט אויס ווי א השתחוויה, ער איז פשוט צוזאמגעפאלן. ער האט געהערט די בשורה און איז אראפגעפאלן מלוא קומתו ארצה וירא מאוד מדברי שמואל, גם כח לא היה בו, האט נישט געהאט קיין כח, לא אכל לחם כל היום וכל הלילה, האט נישט געהאט געגעסן די גאנצע טאג און די גאנצע נאכט פריער פון אנגעצויגנקייט אפשר פון א תענית, מען ווייסט אז שאול עסט נישט ווען ער גייט אין מלחמה, אזוי ווי מען האט געזען דעמאלטס אין די אנדערע מלחמה מיט קעגן די פלישתים, whatever it is, שאול איז איז אינגאנצן צושאסן און דאס איז at his very lowest point, און עד כדי כך טראכט אריין ווי ער איז בכלל. ער איז דא געלאפן באקומען עפעס א ווארט, עפעס א ברעקל קלארקייט פון א כישוף מאכער, ווייל די אייבערשטער האט אים basically אוועקגעווארפן. דאס איז ממש די low of the low, און ער הערט יעצט אז ער גייט שטארבן און ס'איז געענדיגט און די גאנצע מעשה איז over. אבער גראדע דא איז דא די די פרוי קומט ארויס מורא'דיג פאזיטיוו. כ'מוז איר זאגן, כ'מיין ס'איז זייער אינטערעסאנט וואס די נביא פילט די need פון דאס רעדן, כ'בין נישט זיכער פארוואס, אבער די פרוי קומט דא אויס ממש מורא'דיג חשוב, די בעלת אוב, ווייל ווייל די לשונות דא parallel ט די מעשה פון אברהם אבינו מורא'דיג שטארק, קוק, קוק פשוט די לשונות. די פרוי וימהר שאול איז אראפגעפאלן און נישט געהאט קיין כח, ותבא האשה אל שאול ותרא כי נבהל מאוד, זי האט געזען אז ס'טויג נישט, ותאמר אליו הנה שמעה שפחתי בקולך, איך האב געהערט וואס דו האסט געזאגט, ואשים נפשי בכפי, און איך האב זיך מוסר נפש געווען, איך האב געלייגט מיין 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 נשמה אין די האנט אריין פאר דיך, ואשמע את דבריך אשר דברת אלי, און איך האב דיך אויסגעהערט, איך האב דיך געפאלגט. ועתה שמע נא גם אתה בקול שפחתי, יעצט דו פאלג מיך, ואשימה לפניך פת לחם, ואכול און עס. ויהי בך כח כי תלך בדרך דו דארפסט גיין. וימאן, ויאמר לא אוכל, איך גיי נישט עסן. ויפרצו בו עבדיו, זיי האבן זיך געבעטן וגם איש ואיש מלקהל ויקם הארץ, וישב על המיטה און האט זיך געזעצט. אל האשה עגל מרפק בבית, ותמהר, ותזבחהו, און זי האט געשחטן ותקח קמח ותלוש ותפי מצות, ס'איז זייער אינטערעסאנט, די מצות מיט די קמח, מיט די תמהר, מיט די, מיט די, מיט די, מיט די עגל, ס'איז ממש די זעלבע לשונות ווי ביי אברהם אבינו, ס'איז מורא'דיג אינטערעסאנט. ותגש לבני שאול לבני עבדיו ויאכלו, אויכעט, ויאכלו, ויקומו לאכול בלילה און זענען געגאנגען יענע נאכט. על כל פנים, די פרוי גראדע קומט ארויס זייער גוט, די אשת בעל הסוף, און זי האט געגעבן שאול די למעשה זיין לעצטע סעודה וואס ער גייט עסן, און פון דא גייט ער צו די battlefield גלייך. 100%. שאול למעשה גייט ארויס ווי א גיבור. שאול גייט ארויס, ער ווייסט וואס ווארט אים, ער נעמט זיין משפחה מיט אים, יונתן, ער האט געוואוסט אז יונתן גייט אויך שטארבן. איך ווייס נישט ער האט געזאגט פאר יונתן וואס ער האט געוואוסט, אבער ער האט גענומען און זענען געגאנגען אין די front און זיי האבן געפייט און נישט געזאגט פאר כלל ישראל גארנישט. שאול איז ארויס מיט די גאנצע גבורה, נישט דא וואס צו רעדן. אבער דאס איז בעצם די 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 ending, די די end מורא'דיג, ער קומט ארויס פון דא, ער נעמט זיין די fate און ער גייט מיט דעם, די גזירה, מקבל די גזירה באהבה. אה יא. אבער על כל פנים, למעשה, די, על כל פנים, דאס איז די ענין דא. שאול, שאול איז. שאול איז, שאול למעשה איז אנגעקומען צו א געוויסע point ווי די אייבערשטער האט אים נישט געענטפערט, די אייבערשטער האט נישט גערעדט מיט אים, די אייבערשטער האט אים ignore ט, און ער האט די איינציגסטע וועג ווי ער האט געטראפן זיין ענטפער איז דורך שמואל, און ס'איז זייער אינטערסאנט ווי אזוי למעשה דארף ער צוקומען צו שמואל at the end, ווייל מיט דעם וואס ער האט אנגעהויבן נישט פאלגן, למעשה לויפט ער נאך שמואל און ער וויל די קלארקייט פון שמואל, און און. די ערשטע, ניין אבער ס'איז אינטערסאנט אז אז ער איז געגאנגען דעמאלטס אין מלחמה אן שמואל און יעצט וויל ער נישט גיין אן שמואל. אבער על כל פנים בנוגע צו איך מיין אז איינער וואס לערנט די פרשה איז נישט דא קיין שום רעכט צו זאגן אז די אוב איז נישט אמת אדער ס'איז געפעיקט anything like that, אזוי ווי many ראשונים און גאונים האבן געוואלט זאגן. איך מיין די פרשה זאגט קלאר אז ס'איז אמת ויציב, די אוב האט געזען שמואל, שאול האט גערעדט מיט שמואל, ער האט געזאגט א נבואה פאר צו אים, ער האט אים געזאגט זאכן וואס גייען געשען מארגן, און די ראשונים מוטשענען זיך אין דעם, כאילו די פילאזאפישע ראשונים, די רמב ם, רבי שמואל בר חפני גאון, רבי סעדיה גאון, זיי אלע מוטשענען זיך ווי ס'קען זיין ווייל זיי גלייבן נישט אין כישוף, און וועגן דעם האבן זיי גרויסע problems. איך גלייב אז די נביא גלייבט יא אין כישוף און וועגן דעם האט ער נישט די problems, אבער וואס איז פשט, וואס דער רמב ם'ס מהלך איז, איז אז ס'איז געווען אזוי ווי mediums היינט, ס'איז trickery, ס'איז ס'איז manipulation, ס'איז micro micro ווי הייסט עס? micro reactions, מענטשן קענען ליינען, געוויסע חכמות וויאזוי מענטשן קענען ליינען אנדערע מענטשן. יא יא אבער די שאלה איז אויך ווי אזוי ווי די science דערפון ארבעט. על כל פנים, איך מיין מ'ליינט די נביא איז זייער straight forward אז ס'איז דא א געוויסע כח וואס די אייבערשטער גיבט פאר כישוף מאכערס צו טון זייער garbage, און ס'איז אסור פארשטייט זיך מ'טאר עס נישט טון און ס'איז קעגן תמים תהיה עם השם אלקיך, אבער ס'קען זיין א געוויסע נקודה, ס'קען זיין, okay איך זאג נישט אז ס'איז א היתר קיינער קען עס נישט טון, אבער שאול, ס'שטייט אין די פסוק אזוי, די גוים גייען צו די כישוף מאכערס, צו די אובות מיט די ידעונים מיט די קודות, ואתה לא כן נתן לך ה' אלקיך, די אייבערשטער האט דיך געגעבן נביאים. שאול קען זיין האט געמאכט א חשבון אזוי, ווען איך האב א נביא צו גיין צו, אויב דו גייסט מיך ignore ן מיט נביאה, קען זיין ס'איז בכלל נישט אסור פאר מיך צו גיין מיט די אוב. ס'איז נישט abuse, ער זאגט אזוי, דו זאגסט די גוים גייען צו די אוב ידעוני, אבער דו האסט נביאה, זאגט שאול איך האב נישט נביאה, okay גיי איך צו די אוב. דאס איז א נביאה אז ער האט נישט נביאה, דאס איז part of it. דאס זאגט אים שמואל, אבער אבער ס'איז נישט. די נביאים האבן אים נישט געענטפערט, זיי האבן אים ignored. זיי האבן אים ignored. איך האב געהאט, איך האב א חבר וואס טענה'ט פונקט פארקערט ווי דעם, ער טענה'ט אז שאול איז דא שולדיג, ס'שטייט אין דברי הימים אז שאול האט נישט שואל געווען בהשם, ולא שאל בהשם, לכאורה ס'איז א סתירה צו וואס שטייט דא, איז יענער טענה'ט אז ווען שאול וואלט ווען געפרעגט די אורים ותומים ביי דוד, וואלט ער געקענט אפילו געווינען די מלחמה אפשר, אבער ביים דאס טון וואלט ער געמאכט דוד קעניג און דאס האט נישט געהאלטן ביים טון. בקיצור. יש לעיין בזה. על כל פנים, דאס איז די מעשה מיט די שאול מיט די אשת בעלת אוב, און מארגן מיר זעהן נעבעך וואס די ענדע וועט זיין. א רגע סאו לויט די מעשה קומט אויס לויט די פשט יא. אז היינטיגע צייטן מעג מען גיין צו א אוב ווייל ס'איז נישט דא קיין נביאים? לויט די פשט וואס איך האב געזאגט. יא, גיי, איך מיין גראדע, איך ווייס נישט צו ס'איז דא קיין, ס'איז א גוטע הערה, לויט די, יא, לאמיך וויסן, אבער listen, כ'וועל דיר זאגן די אמת, איך גלייב אז אסאך פון די די alternative זאכן, אפילו ס'איז garbage, אסאך פון זיי זענען ממש דרכי האמורי, אזוי מיין איך על כל פנים. וואס? ס'דא אויף, ס'דא מענטשן וואס טוען די mediums, די psychics, נאכאמאל די שאלה איז, גערעכט, לאו דווקא, אבער נאכאמאל, לויט די רמב ם, וואס איז גערעכט, לויט די רמב ם און לויט פארשידענע אנדערע ראשונים, איז די איז די אבן עזרא על התורה און די רמב ם, די רמב ם האלט אז ס'איז קיינמאל נישט געווען, לויט די רמב ם מיינט עס גיין צו א psychic, לויט די רמב ם איינער וואס גייט צו א psychic איז מחויב מיתה. די psychic איז מחויב מיתה הכוונה, די מענטש איז בעזרה. לויט די רמב ם און אבן עזרא און די גאונים. וואס שרייבט די רמב ם אז די פילאסאפיע ארירא האט אים טועה געווען? דאס איז די גרא שרייבט אויף דעם, יא. פיין, דאס איז א זאך וואס מען דארף אביסל אדורך, דאס איז א שמועס נישט פאר יעצט. אבער כמובן משה פאר דו גייסט צו א psychic קום רעד מיט מיך, מען קען קעיר נעמען דערפון, don't worry.